sakantikon angni gitalgipa video-na. Da·alde anga waloba video mingsa tariatna am·enga. Mainanoba ia noko ge·gipa pulko anga na·simangna nisokatna gita am·enga. Ian walo bibalgipa pul ong·a, Bethlehem bibal. Ia da·o na·songba niangbo maidake daka, namen nitoa. Anga da·sinin video ka·na gita senge donga. Ia senga, da·o 9 baji ong·jok, unosa bibalenga. Balgraoaha, balgraon namen smila bibalba, bibalni gonrang dakplen smilgipa ong·a. Na·simangba niangbo ia. Smilenga bibalni gon. Balgittam donga. Balgnide bibalha. Da·o balsa bibalkujenga. Ia balsakoba niangbo, anga nisokatgen. Iade chonenga, da·osa manchokbaenga. Ia balgnisa balgraoaha. Sakantikon chakchike nisoanina angni gisik ka·tong gimikchi mitela. Sakantinan walnam. Bye bye.